السلام عليكم. اذا نرجعوا للدرس ديال la conductance, la conductivité. Alors قلت لكم راه غادي نزيد deux exercices، يعني واحد les exercices اللي ما شفناش بحالهم، هاد le type ما خدمناهش في la série d'exercices. يعني فاش كيكون عندي plusieurs solutions، كيفاش نحدد العلاقه ما بين la conductance ولا la conductivité ديال هاد les solutions. نبداو ب l'exercice 8. علاش 8؟ لان la série d'exercices راه فيها 7 exercices، يعني هاد les deux exercices راني زدتهم في la série. Alors, on a déterminé avec le même montage, à la même température, la conductance. Alors, شنو كنقصدو ب le même montage؟ هنا غادي نحسبوا la conductance ديال plusieurs solutions. Alors, فاش غادي نحسب هاد la conductance ديال هاد les solutions كاملين، ما غاديش نبدل le montage، يعني ما غاديش نبدل la cellule باش كنحسبوا هاد la conductance، وعندنا حتى la même température. Alors هاد les trois solutions اللي غادي نحسبوا لهم la conductance ديالهم عندهم même concentration اللي هي 4 millimoles par litre. Alors la question: exprimer les conductivités des solutions en fonction de C et des conductivités ioniques molaires ديال هاد les ions اللي كاينين في هاد les trois solutions. Alors on a la solution de chlorure de sodium, la solution de chlorure de potassium ou la solution de nitrate de potassium. Alors هادو هما اللي غادي نحددوا la conductivité ديالهم en fonction de C et lambda. Alors بالنسبه la solution الاول، la conductivité ديالو هي la somme des conductivités ديال les ions اللي كاينين في هاد la solution. Alors كاين les ions Na+ و les ions Cl-. Alors la conductivité ديال les ions Na+ هي la conductivité ionique molaire ديال Na+ fois la concentration effective de Na+, plus la conductivité ديال Cl- هي la conductivité ionique molaire de Cl- fois la concentration effective de Cl-. Alors بالنسبه la concentration effective ديال Na+ و Cl-، عندنا هاد les deux ions sont monochargés، يعني عندنا هنايا une charge positive, une charge négative، وبالتالي la concentration ديالهم في la solution هي la concentration ديال la solution. Alors راه شفنا هادشي في الدرس ديال les solutions électrolytiques. Alors نعوض هاد la concentration effective de Na+ ديال Cl- ب la concentration ديال la solution. Alors وغادي نعمل بهاد C وغادي نلقى هاد la conductivité en fonction de C et de lambda. Même chose بالنسبه la solution الثاني اللي كيتكون من les ions K+ ومن les ions Cl-. Alors la conductivité ديال هاد la solution هي lambda K+ fois la concentration effective de K+ plus lambda Cl- fois la concentration ديال Cl-. Alors هاد la concentration de K+ و de Cl- هي la concentration ديال هاد la solution الثاني. Puisque هاد les solutions بثلاثه عندهم même concentration، alors غادي نعوضو ب C، غادي نعملو بها هنايا وغادي نلقاو هاد la conductivité ديال la solution الثاني. Même chose بالنسبه la solution الثالث اللي كيتكون من les ions K+ من les ions NO3-. Alors la conductivité ديالو هي lambda K+ في la concentration de K+ plus lambda NO3- في la concentration effective de NO3-. Même chose بالنسبه لهاد les ions، راه عندي هنايا une charge، يعني monochargés، عندهم une charge، وبالتالي la concentration ديالهم، la concentration effective est égale la concentration ديال هاد la solution اللي هي même concentration مع les autres solutions. Alors كنعوضو وكنلقاو هاد les conductivités ديال les trois solutions en fonction de C et lambda. 2. Exprimer la conductivité d'une solution de nitrate de sodium de même concentration، يعني هاد le nitrate de sodium، هاد la solution عندها même concentration مع هاد les solutions هادو، et montrer qu'il peut exprimer simplement en fonction ديال les conductivités ديال هاد les solutions. Alors اول حاجه خصنا بعدا نحددو la formule ديال هاد la solution de nitrate de sodium. Alors nitrate de sodium يعني راه فيها les ions de sodium اللي هما Na+، وفيها les ions de nitrate اللي هي NO3-. Alors الا بغينا نحددو la conductivité ديال هاد la solution، هي la somme des conductivités ديال les ions اللي كاينين في هاد la solution. Alors كاين les ions Na+, alors c'est la lambda Na+، يعني la conductivité ديالهم هي lambda Na+ fois la concentration effective de Na+, plus la conductivité ديال هاد les ions de nitrate اللي هي lambda NO3- fois la concentration ديال هاد NO3-. Alors بالنسبه لهاد la solution. راه قلنا عنده la concentration C، وبالتالي هاد la concentration effective de Na plus est égale la concentration ديال NO3 moins est égale C. كنعوضو هنايا، on factorise par C، alors غادي تعطيني C facteur de lambda Na plus plus lambda NO3 moins. Alors هادي هي la conductivité ديال هاد la solution. في la partie الثانيه طلبوا منا اننا نعبروا على هاد la conductivité هادي en fonction ديال les conductivités ديال les solutions الاولين. Alors الا شفنا في هاد l'expression ديال هاد la conductivité هادي، كنلقى كاينه lambda Na plus. Alors الا جيت لهنا كنلقاها في هاد la conductivité ديال la solution الاول. بالنسبه lambda NO3 moins كنلقاها في هاد la conductivité ديال la solution الثالث. Alors باش نحيد هنايا هاد lambda Cl moins، شنو غادي نديرو؟ غنديرو هاد سيغما 1 moins sigma 2. Alors الا درنا سيغما 1 moins sigma 2، شنو غادي تعطينا؟ Alors هاد Cl moins غادي تكون عندي هنايا C fois lambda Cl moins moins C fois lambda Cl moins، يعني غادي نختزلو بها. Alors شنو غادي تبقى لي؟ C facteur de lambda Na plus plus ولا هنايا ال moins، حيت درنا هاد سيغما 1 moins sigma 2، alors moins lambda K plus. Alors حنا بينا هاد Na plus، ولكن ما بغيناش حنا هاد lambda K plus، بغينا NO3 moins. Alors هاد lambda K plus كاينه عاوتاني في هاد la conductivité ديال la solution الثالث. Alors باش نحيد هاد lambda K plus، غادي نزيد هاد l'expression، يعني غادي ندير لامدا 1 moins lambda 2 اللي كتساوي C fois lambda Na moins lambda K plus، غادي نزيد عليها هاد سيغما 3. Alors الا زدناها عليها، غادي تكون عندي هنايا moins C fois lambda K plus وهنايا C fois lambda K plus، وبالتالي غادي نختزلو بها. شنو غادي يبقى لي؟ غادي يبقى لي هاد C fois lambda Na plus plus هاد لامدا ديال NO3 moins. Alors هادي شنو كتمثل؟ هي la conductivité ديال la solution de nitrate de sodium. Alors هي سيغما، وبالتالي احنا عبرنا على هاد la conductivité ديال هاد la solution هذا en fonction ديال les conductivités ديال les solutions اللي قبل، يعني هي سيغما 1 moins sigma 2 plus sigma 3. Alors هادي هو l'expression ديالها. ماشي ضروري دير هاد الطريقه، يعني تبدا بسيغما 1 moins sigma 2، تقد تجي لهاد سيغما 3 مع سيغما 2 وتلقى بان راه كيشتركوا في هاد lambda K plus، يعني كت éliminer في الاول هاد lambda K plus، غادي تبان لك هاد lambda NO3 moins اللي كاينه هنايا، وغادي تبقى لك هاد lambda Cl moins. Alors باش تحيدها عاوتاني كتزيد عليها هاد لامدا 1، يعني كتخدم غير هاد les 3 conductivités باش تلقى l'expression ديال la conductivité ديال هاد la solution. 3. Montrer que la conductance de la solution de nitrate de sodium avec le même montage peut exprimer de la même manière en fonction des conductances G1, G2, G3. يعني هنايا عبرنا على la conductivité، alors دابا خصنا نعبروا على la conductance ديال هاد la solution. Alors حنا كنعرفوا بان la conductance ديال la solution هي la conductivité de la solution fois K. K هي la constante de la cellule، هي la surface ديال les électrodes divisée par L، هي la distance ما بين les deux électrodes. وبالتالي دابا غادي نعوضوا هاد سيغما، يعني la conductivité ديال la solution، ب l'expression اللي لقينا. Alors l'expression ديال سيغما هي سيغما 1 moins sigma 2 plus sigma 3، عاد نضربو في هاد la constante de la cellule. Alors غادي تعطيني هي سيغما 1 fois K moins sigma 2 fois K plus sigma 3 fois K. Alors هادي شنو كتمثل؟ هي la conductivité ولا هي la conductance ديال la solution الاول، هي G1. هادي شنو كتمثل؟ هي لان الا بغينا نحسبوا la conductance ديال la solution الاول، هي la conductivité fois K، يعني راه حنا مخدمين même cellule، même montage، وبالتالي ما غاديش تبدل هاد K بالنسبه لهاد les solutions بربعه. Alors بالنسبه لهاد la conductivité fois K هي la conductance ديال la solution الثاني، وبالنسبه لهذه هي la conductance ديال la solution الثالث. وبالتالي احنا عبرنا على la conductance ديال la solution de nitrate de sodium en fonction ديال la conductance ديال les trois solutions الاولين. من بعد طلبوا منا نحسبوا هاد la valeur ديال هاد la conductance ديال la solution. Alors باش نحسبوا la valeur غادي نستعملوا les valeurs ديال G1، G2، G3. Alors G égale هنايا G égale G1، G1 c'est 1,16. نستعملوا كلشي بال millisiemens و la valeur اللي غادي تعطينا حتى هي ناخذوها بال millisiemens. Alors G2 هي 1,37 و G3 هي 1,33. Alors غادي نحسبوا هاد les valeurs، غادي نلقاو c'est 1,12 millisiemens. Alors الا بغينا نحولوها لسيمنز غادي نضربو في 10 à la puissance moins 3. 4. De ces quatre solutions, laquelle est la plus conductrice? Alors بطبيعة الحال la solution la plus conductrice، اللي كيوصل بزاف، اللي كيوصل اكثر، هو اللي عنده la conductance الكبيره، لان لا قلنا بان la conductance عرفناها بانها هي داك la capacité اللي عند واحد la solution à laisser passer le courant. كل ما خلى le courant يدوز راه عنده واحد يعني راه كيوصل اكثر، يعني راه عنده واحد la conductance كبيره. Mais حنا كنهضروا على هاد la solution اللي كاين ما بين les deux plaques ديال la cellule، يعني ما يمكنليش ندير هاد la comparaison ما بين هاد les solutions بثلاثه شكون la plus conductrice الا كنا مستعملين même montage، يعني même cellule، وكان عندنا même concentration، لان دائما هاد la conductance ديال la solution راه كتعلق غير ب la portion، بالجزء ديال la solution اللي كاين ما بين les deux plaques. وبالتالي شكون هو la solution la plus conductrice parmi les quatre solutions؟ كنقارن هاد les conductivités، نشوف حتى la conductivité اللي حسبت ديال la solution الرابع. لو كنقارنو ما بين هاد les valeurs كنلقاو هادي راها ديال le chlorure de potassium، وبالتالي c'est le chlorure de potassium la plus conductrice. Alors الا فهمتوا هاد l'exercice حاولوا تخدموا l'exercice 9.